Сайна интересно хета даьлла я, цу юкъахь Зелимханца доьзна, цхьа цуманаш долу даьлла дона, дийца лаьара суна, шуна интересно хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха хӀара Конай, воккха саг вара, дуккха хӀуманаш хаа а хаьара, дийца а дийцара цо. ТӀаккха окху метте сельхозтехникехь, Дала гечдойла царна, Рамзан волчохь хехо болх беш вара. Сменашкахь. Шен сменера ваьлча, обязательно вай генахь Ӏаш ма дац дона. Чу вахара-кх дона, отец волче чу вой, чайна стакан молуш, ламаз хӀума деш. ДӀахьара-кх ваха хевшаш, дийцара-кх цара хӀуманаш. ТӀаккха шайшин воккха верг, жимах верг юкъара разница хьахаелча, хӀетахь дийцира-кх цо, масийттаза дийцара цо, цул тӀаьхьа а дона. Отец 905 года вара. Конай 1897 года вара паспорт тӀехь. ТӀаккха шайшин юкъахь оццул разница яц алара Конайс. Шен нийса хан 1901 год ю алара. И муха ю, и муха хаьа аьлча, тӀаккха история муха хуьлу цуьнан, хьан дийцара-кх цо дона. Цуьнан нана, Конай нана, Зелимхай ши шича хилла. ТӀаккха Зелимха туьрмара ведда, чал тӀаьхьа хьан беача хорачу хьалакхаьчча, оцу буьйсанна шен шича йолчу вахана-кх и, КонайгӀайра нана йолчу шен шича йолчу воьссина и, тӀаккха буьйсанна, тӀаккха хӀара дӀакхаьчча бухахь хӀара дуьнен чу ваьлла, Конай а волуш, иштта дӀай-сай и хӀоьттина, и сурт дӀахьийзаш нах, иштта и сурт долуш, буьйса йоккхуш ца сеца и, тӀаккха шена оьшург эца, тӀедухург хиллехь, йогӀург хиллехь, шен оьшуш ерг вовшах а тоьхна, тӀаккха хӀоьттина и хьал иштта хилчи, буьйса йоккхуш ца Ӏаш, Зелимха оцу буьйсанна дона. Эццара дӀаваьлла, кхечанхьа цхьанхьа ваьлла хир ву-кх и дона. Эццахь ца соцуш, юха дӀавахана алара. Иштта дийцара Конайс тӀаккха. Шен хан иштта и дона, Зелимха туьрмара веддачу дийнахь. Дийнахь плюс-минус разница хила мега цуьнан дона, Зелимха оцу дийнахь хорачух кхаьччехь, ца кхаьччехь, гӀаш дӀавоьдуш, схьавоьдуш дона. Но по-любому и привязано оцу Зелимхан цӀарца дона, иштта и истори йийцара-кх Конайс дона. Суна чӀогӀа дона интересно хета и, тӀаккха интересно да ду и, вроде бы цхьа документальный дона, архивный материал яц и цхьа, хӀинца вай дийцарехь, вай народный дона, сказание муха эр ду дона, реальный дона, факт ю-кх и дона, оцу непосредственно оцу хьан дийцаш. ТӀаккха иштта хаза хеттера-кх суна истори дона. Оха Конайца кхин а цхьацца цо юьйцуш йолу историях, дийцина долчу хӀуманаш юкъара кхин цхьаъ дона. ХӀара хорачохь Къоьзалхьан тӀе хьалавоьдуш, оцу некъаца, иза лаха чухула хьалавоьдуш, некъ гуш бу, аьрру агӀор меттиг ю хӀара, окхузахь цӀенош хӀинца дӀадаьхна, цхьа пхи-ялх шо хир ду, хӀинццалц лаьтташ дара и цӀенош ду. Конай бохуш воккха стаг вара оха кертахь Ӏаш ду. ТӀаккха цо дийцара, ай цӀенош 1928 годехь дина девлла ду алара цо шайн цӀенош. Суна, со дукха Ӏийна оцу цӀеношкахь дона, чу воьдуш, буьйсанаш йохуш, цуьнан кӀант сан нийсархо вара. Вай нохчийн хьалхалера кепехь, хьалха веранда а йолуш, иштта дахалла дина, чӀогӀа лекха а йоцуш, цхьа иштта дахалла дина, цхьа уютный цӀенош дара-кх уьш. Конайс просто вай дӀадохадале алара цо, шо билгал ца даккхара, экран метта и кӀай киртиг йоьхна, и пена тӀе, и киноаппаратура а ерзайна, иштта хир ду-кх и дона. Нах оцу бешаш хьагулбина, ваха хууш верг, нисвелларг дӀа а нисбелла хилла хир бу уьш. И Зелимхан кино, вай дӀадохадале кино йина, кино гайтира юьртахь, олий дийцара-кх цо. ТӀаккха суна схьахетарехь, цхьа интересный момент ю-кх и. Иштта и алий дийцара цо.